Nyob zoo na, qhov no yog peb lub zos xws li hnub no los nag heev na. Qhov no yog kuv lub tsev tsheb loj na. Nyob rau lub puag tod ces yog kuv lub tsev os. Ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus, peb tseem nyob zos toj toj siab os, maj maj noj zoo li no na. Tsob no nws yog ib tsob tshuaj zoo es dam tes dam taw muab qhwv rau nws xam maj txuas tau na. Nws yog ib tsob tshuaj zoo heev. Peb kuj tseem nyob muaj hav zoov nuj txeeg, muaj xyoob tuam tswm qab zib nyob ze ze tog vaj tog tsev li no na. Txoj kev no yog txoj yuav mus nraum taj laj, txoj kev me, txoj kev lav me, mus txais rau tom taj laj Vias Xais. Los rau thaj tsam no kuj yog peb cov kwv tij thiab ib yam nkaus thiab. Lub tsev no nyuam qhuav ua tau tshiab, yog tus muam tus yawm yij nkawd. Kuv yuav tuaj mus nrog tus niam hlob nkawd ua me es noj na. Es kuv thiaj li tab tom tuaj mus li no na. Tuaj lig dhau lawm ntshe nkawd twb ua me es tag los tsis paub na. Xyoo no na, los nag thaiv ntaub ntawv ua xwb. Tuaj los Choo, tuaj ua dab tsi? Zov nqaij noj los? Ib pliag teev tshav peb noj na. Tuaj thaij nej tso YouTube. Nyob zoo na, cov no mas tsawm kuv heev na, rau qhov tias kuv tseem muaj qhua thov txim na. Kuv tseem muaj qhua na. Tsis paub tias heev tsis heev, hnub no kuv twb tsis tha qhov peb tag nrho li na. Tua qaib na, tua qaib hu plig na. Nej ua ntshav ntag puas yog? Kuv nyiam heev, ua kom qab me ntsis, yij ua tsis qab mas mag nqa ntsawm ntag lauj. Ua kom qab na. Tus thaij tas ne. Tus no na. Txhob nphas kuv tus ci no. Tus me es, hu plig me es, hu plig puas yog? Hu plig ntawm ua ze, hu plig me es na. Tus no yog peb tus yawg neeb na, peb pab pawg Hmoob Vaj tus coj yog tus no na. Ua dab tsi os yawg, has peb lo lus no seb. Koj hu plig los? Ua neeb thiab los? Ua neeb na. Ib tsoom Hmoob, nej mus nyob Amelikas tag lawm, tshuav peb os, peb nyob teb chaws no peb tseem ua neeb li no na. Yawg, koj ua neeb thiab hu plig thiab los? Yog ua neeb thiab yog hu plig thiab no na. Ua kev cai Hmoob no yawg, has peb lo lus cia no, peb muab tso YouTube lawm no peb thiaj tau saib os. Laus laus lawm, koj puas txhawj hais tias tshuav peb cov niag me nyuam peb tsis kawm kev cai no peb tsis muaj ib tug txawj ua neeb? Ua li ntawd thiab kawg, tej cov hluas hluas ces Yog hais li ntawd na, hais tias peb cov hluas tsis muaj neeg ua neeb ces yuav ua mab ua suav no na, vim tias peb tsis txawj kev cai li na. Tej cov hluas hluas los tsis kam kawm li na. Tus no yog peb tus yawg neeb no na, nej tawg lub teb chaws twg los na yawg neeb? Peb yawg lawv yog pab pawg nyob tsua zeb tsua tawg no na. Kav tsij faj peb lo lus rau koj kom cov kwv tij sib ncaim teb ncaim chaw, seb nej tawg li cas rau li cas. Yog lawv tawg lub zos, lub zos dab tsi no? Mus rau Kas Tim, mus Kiab Xas Khais, mus rau puag thoob niab tej ntawd thoob tas. Nej kuj tawg ntau lub npaum ko los? Es ua nej mam plam los nyob rau qhov no los? Ces peb thiaj los nyob rau nram Hij Lab nrad, ces lawv thiaj li muab peb xa nrad los peb thiaj nyob nrad es peb thiaj los nrad los rau ntawm no ces los nyob tav no ntawm no ne. Es nej los nrad los yog nom xa nej los los? Nrad mas yog nom xa peb los. Los tsis pub nej nyob nrad los rov qab muab nej xa los no los? Ces nej kuj ua ib siab los nyob ruaj ntawm no lawm yog? Ua tsaug thiab yawg neeb. Tus no peb tus yawg na, tus coj noj coj ua ntawm peb na. Wb los caum ces wb los caum tus no xwb na, nws yeej hlub wb heev na. Tus no mas nws yog ib tug laus txawj ua neeb na, kuv tus thov mas yeej tsis taij li os, yog kuv taij nkaus xwb na. Yus poj niam tuaj taij txog los nws yeej kam tuaj ua neeb tag nrho li na. Pab no mas los nag kom sim no mas tuaj zov nqaij noj xwb na. Pab no. No na, tuaj hov riam phab tawg ntso. Pab no pab es kuv yuav hais kom ua ntshav rau kuv noj na pab no na. Ib pliag mas lawv teev tau ntshav mas kuv noj nej saib os. Ib pliag, nej teev kom lawv cov ntshav khov khov thiab qab na. Nyob pem tsev nkawd tias koj tsis hais nkawd, nkawd txaj muag tuaj no no. Nkawd tias, kuv tias kom nkawd tuaj no nkawd tias koj twb tsis tuaj hais nkawd li no. Tias kom hais nkawd txaj muag mas. Ua tsi neb na? Puas yog cov koj xyab nqaij me es qab heev puas yog? Cov no cov thib ib kiag no na. Tus no yog tus niam tsev hnub no tua me es peb noj na. Kuv hnub no kuv muaj qhua kuv tsis laib tuaj pab nej ua ntxov li. Ces dab laug nkawd tuaj kuv tseem kib qe ncuav noj. Ib chim mas muab nqa tuaj nej noj. No na, me nyuam Hmoob npab noj, me nyuam Hmoob toj siab toj tais na. Tseem tuaj npuab tej ntsa laj kab no cuag no na. A ca tiag, ua a ci. Hnov lawv hnov tias tua me es noj no mas tuaj npaum no na, nyias tuaj nyias tsis tham yaum li na. Tuaj ib tug thiab. Ua yog tuaj ib tug thiab lauj. Cas tuaj coob luaj li, yuav txhawv daw txhawv daw tuaj xwb os me nyuam yaus. Ua yog. Peb lub zos no es nom tswv muab nyaim los nyob rau lub zos no na. Peb tseem sib pab na, muaj ib pluag no mas tej me nyuam yaus luag nrig tsuav lawv txawj tham lub los lawv yeej tuaj pab peb ua na. Tus tuaj ntaus aub los kuj muaj, rau qhov tias lawv tuaj coob ces thiaj tau kev txib ntaus aub lauj, mus hu neeg lauj. Ua ub ua no na, rov qab tuaj kiag ib tug tuaj thiab lauj, ob tug tuaj ntxiv thiab lauj, coob dhau lauj. Ua yog pab nrad yuav tuaj thiab lauj kuv niam. Ua yog tshwm zom zaws thiab, lawv paub tias tuaj me es no tshwm zom zaws thiab. Los kuv tsis pais thaum kuv Ntxawm Pob Zeb nkawd ua me es noj, kuv yuav tuaj zov nqaij noj, kuv tsis pais. Tuaj pem no. Tsis tau, tseem ua xwb, koj tus tub puas los tom tab laj koj? Ob tug nram no los nqa kos nram tsev tuaj thiab na. Nqa kos ua tsi? Nqa mus ua luam. Nqa mus ua luam los yeej yog na. Yog neeg mas tuaj txhawm dwb txhawm daub lawm xwb los nej twb ua mov tas los? Kuv mas hais txog la das ua mov, muaj ib pluag loj no mas kuv niag tsis tshua txawj na. Yog kawg, tseem xav li koj thiab tiag. Tej tug no los tseem lub kawm. Nyob nrog peb noj nqaij mas. Nej mus ua tsi os? Nrog peb noj nqaij os. Es nyab ne os. Tsis yog li no ne nyab. Nyab mus ua tsi ne nyab? Es niam pog ne? Niam pog tom tsev, yog tias kom niam pog tuaj. Peb rau qhov tias peb cov nyab nim no peb nquag dhau na, peb muab nyab hu niam pog, muab niam pog hu nyab na. Kuv yuav pab lawv ntxuav na. Koj mus laij teb kuv daim nas ntawd. Kuv ua tuaj mus hauv tsev na. Saib koj puas luag. Koj pom, koj puas saib kiag hauv YouTube mas? Kuv cov khub saib lawv luag tsis tau lawv tias mas muaj peev xwm thiab tas tuaj tau hnub muaj txiv. Koj tsis pom kuv lub koob nres pem los? Mus nraum ub no. Lawv txhia cem tias Hmoob mab noj no ho, es nws thiaj rov qab los tawm ib zog tias lawv los saib Hmoob mab noj, Hmoob mab noj li txhawm li los tsis Kuv yuav mus no nej hlais nplaig yuav mus thaij tod. Tam no ces tus me es thiab ua neeb lawm na. Txoov ntshav lawm na. Koj txiav mus cia los? Koj txiav mus cia los? Txiav ib qho li no los xaws hnab. Coob tiag tiag na. Tej tug hluas nkauj loj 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 los tuaj nrog peb sib nam sib nam chaw na. Chaw ti li ti xwb. Txaj muag tab sis noj mas noj dej dais loj. Hmoob los Hmoob, aub los aub ntuj.